W poprzednim filmie opowiedziałem o koncepcji modelu danych, czyli powiedziałem, z czego taki model się składa, jak on wygląda. Pokazałem także przykład firmy transportowej, który wyglądał w następujący sposób. Nasz model danych składa się z 4 tabel. Tabela sprzedawcy, tabela usługi, tabela kontrahenci to są tabele wymiarów i tabela transakcje, czyli tabela faktów. Wszystkie tabele są ze sobą połączone odpowiednio, to znaczy tabele wymiarów są połączone z tabelą faktów relacją 1 do wielu. W tym pliku Excela przygotowałem 4 arkusze, które zawierają określone dane i są zgodne z naszym modelem danych. Przełączmy się do arkusza sprzedawcy. Mamy ID sprzedawcy i sprzedawca, Kowalski, Nowak, Zieliński, Malinowski i tak dalej. Kontrahenci, usługi. W naszej firmie transportowej sprzedajemy tylko 2 rodzaje usług. I w końcu tabelę faktów transakcji. Pierwszym krokiem, jaki musimy wykonać, to musimy wszystkie nasze zakresy pozamieniać na tabelę. Zacznijmy od transakcji. Najeżdżam na menu wstawianie, wybieram opcję tabela. Zaznaczony jest zakres całej tabeli. Wybrana jest opcja moja tabela ma nagłówki. Klikam na OK i jednocześnie zmieniam tu, w tym miejscu, nazwę tabeli na transakcję. Analogicznie usługi, wstawianie, tabela, moja tabela ma nagłówki OK i nazwa tabeli usługi. Przełączam się do arkusza kontrahenci. Ctrl-T, taki skrót. Moja tabela ma nagłówki OK. Nazwa tabeli kontrahenci. Przełączam się do tabeli sprzedawcy. Ctrl-T. Moja tabela ma nagłówki OK. I nazwa tabeli sprzedawcy. Tak przygotowane tabele są gotowe do tego, żeby dodać je do modelu danych i żeby zbudować na ich podstawie raport, na przykład w postaci tabeli przestawnej. Jak zatem będzie wyglądał taki raport? W jaki sposób będziemy go budowali? Znajdujemy się w arkuszu transakcje, stawiamy kursor w obrębie naszej tabeli, z menu wstawianie wybieramy opcję tabela przestawna. Zostanie ona wstawiona w nowym arkuszu, ale co jest istotne w tym momencie, to zaznaczenie opcji dodaj te dane do modelu danych. Klikamy na OK. Pojawia się nowy arkusz z miejscem, w którym pojawi się raport tabeli przestawnej. Proszę zwrócić uwagę, co widzimy po prawej stronie. Widzimy pola tabeli przestawnej, ale tylko tabeli transakcje, ponieważ na tej tabeli znajdowaliśmy się w momencie wstawiania raportu tabeli przestawnej. Widzimy opcje aktywne, ale wybierzmy opcję obok wszystkie. W ten sposób widzimy wszystkie tabele, które znajdują się w naszym skoroszycie. Wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy zbudować taki raport, który będzie wykorzystywał informacje pochodzące z różnych tabel. Na przykład w polu wartości chcielibyśmy, aby wystąpiła suma wartości sprzedaży. W polu wierszy pole, które pochodzi z innej tabeli, z tabeli sprzedawcy, sprzedawca. Proszę zwrócić uwagę, co się zadziało. Mianowicie Excel nie umie obliczyć sumy wartości sprzedaży dla poszczególnych sprzedawców. Przyjmuje tutaj wartość 31 850. A dlaczego nie może tego policzyć? Dlatego, że pomiędzy tabelami nie zbudowaliśmy żadnych relacji. Czyli krótko mówiąc, nie połączyliśmy tabeli sprzedawcy i tabeli transakcji. Jakie mamy dwie opcje tutaj? Pierwsza opcja wykryj automatycznie. Excel jest na tyle sprytny, że sam potrafi wykryć relacje. Patrzy po prostu, czy w jednej, w drugiej tabeli znajdują się takie same pola, o takiej samej nazwie, o takim samym typie i na tej podstawie wykrywa relacje. To zrobimy sobie później. Na razie ręcznie utworzymy relacje sami. W tym celu wciskamy przycisk Utwórz. Wybieramy tabelę transakcje z listy rozwijanej, a kolumna, która będzie służyła do łączenia, to pole ID sprzedawcy. Pokrewna tabela sprzedawcy i pole automatycznie tutaj już Excel wykrył, że to jest ID sprzedawcy. Klikamy na OK i proszę zobaczyć, co się stało w raporcie tabeli przestawnej. Wartości się zmieniły. Ponieważ te dwie tabele, sprzedawcy i transakcje, są powiązane ze sobą relacją 1 do wielu, 1 po stronie sprzedawcy, wiele po stronie transakcje,
Excel rozpoznał to połączenie i zsumował wartość sprzedaży dla poszczególnych pracowników. W kolejnym kroku chcielibyśmy dodać do zakładki kolumny pole, które także pochodzi z innej tabeli, które pochodzi z tabeli kontrahenci. W tym celu rozwijamy tabelę kontrahenci i na przykład region chcielibyśmy przerzucić do kolumn. Zwróćmy uwagę, że wartości tutaj się nie zmieniają, są takie same dla każdego regionu, ponieważ ponownie Excel nie rozumie, w jaki sposób ma to policzyć, ponieważ tabela kontrahenci nie jest powiązana z żadną inną tabelą za pomocą relacji. Moglibyśmy ponownie kliknąć przycisk Utwórz, ale teraz spróbujemy skorzystać z opcji Wykryj automatycznie. Wciskam ten przycisk, pojawia się okno dialogowe, w którym widzimy wykrywanie i tworzenie relacji. Wykrywanie relacji gotowe, utworzono jedną nową relację. Bieramy przycisk Zamknij i w ten sposób wartości w raporcie tabeli przestawnej zostały zamienione. Zwróćmy uwagę, jak wyglądają tabele, które są powiązane relacjami z innymi tabelami. One są w Excelu zapisane wytłuszczoną czcionką. Usługi, jak widzimy, nie są połączone. Z tabeli usługi usługę przerzucimy do filtrów i wykryjemy automatycznie relacje. W ten sposób wszystkie 4 tabele są ze sobą powiązane relacjami. Jeżeli teraz chcielibyśmy zarządzać tymi relacjami, chcielibyśmy zobaczyć, jak one wyglądają, albo chcielibyśmy je usunąć, należałoby przejść do wstążki Dane i wcisnąć przycisk Połączenia. Widzimy tutaj, że w naszym skoroszycie znajduje się model danych i widzimy połączenia, jakie występują w tym modelu danych. W każdej chwili możemy zmienić ich właściwości albo je po prostu usunąć. Możemy zatem przyjąć, że nasze 4 tabele znajdują się w modelu danych, są ze sobą powiązane relacjami 1 do wielu, to znaczy tabele wymiarów kontrahenci, sprzedawcy i usługi są połączone relacją 1 do wielu z tabelą faktów, czyli z tabelą transakcje. Oznacza to, że możemy w dowolny sposób korzystać z pól z poszczególnych tabel i wykorzystywać je w naszym raporcie. Pokażmy sobie, jak to zadziała na fragmentator i oś czasu. Staję na tabeli przestawnej, z menu Analiza wybieram Wstaw fragmentator. Proszę zwrócić uwagę, możemy wybierać pola fragmentatora z dowolnych tabel. Wybierzmy pole Kraj. Klikam na OK. Pojawia mi się fragmentator ze wszystkimi krajami, które występują w naszych transakcjach. No i kliknijmy na Francję. Widać, jak zmienia się tabela przestawna. Hiszpania, Niemcy, Norwegia. Z wciśniętym przyciskiem Ctrl mogę wybrać kilka państw. Widać, że fragmentator działa na raport tabeli przestawnej. Analogicznie ponownie kliknę na tabeli przestawnej z menu Analiza, wybieram Wstaw oś czasu, wybieram datę i klikam na OK. Domyślnie występują miesiące. W naszym arkuszu z transakcjami wiemy, że transakcje mamy zarejestrowane tylko dla stycznia i lutego. No jeżeli kliknę na kwiecień, widać, że w raporcie tabeli przestawnej nie mamy żadnych danych. Natomiast tak wyglądało to w styczniu, tak wyglądało to w lutym. Na koniec należałoby poruszyć kilka ważnych kwestii. Pierwsza z nich mówi o tym, że jeżeli tabele są ze sobą połączone relacjami i stanowią model danych, to w Excelu możemy tworzyć tak zwane wielowymiarowe raporty. Te różne wymiary oznaczają, że pola pochodzą z różnych tabel, a Excel potrafi rozpoznać, w jaki sposób dane są ze sobą połączone dzięki zastosowanym relacjom. Najczęściej są to relacje 1 do wielu. Musimy powiedzieć, że Excel także ma swoje ograniczenia. Kiedy zbudowaliśmy tabelę przestawną w oparciu o kilka tabel źródłowych, kliknijmy sobie na tabeli przestawnej, wejdziemy w menu Analiza, wejdziemy w pola Elementy i Zestawy, widzimy, że pole obliczeniowe, element obliczeniowy, te 2 opcje są niedostępne. No niestety, tak jak powiedziałem, Excel ma swoje ograniczenia i raport tabeli przestawnej zbudowany na wielu innych tabelach źródłowych nie umożliwia nam dokonywania obliczeń w tymże raporcie. I to jest powód, dla którego musimy sięgać po nowe narzędzia, po inne narzędzia, na przykład po dodatek do Excela, jakim jest Power Pivot, czy narzędzie Business Intelligence Microsoft Power BI. Oba te narzędzia są darmowe i oba te narzędzia są wyposażone w język DAX, który umożliwia przekroczenie tych barier, to znaczy umożliwia nam dokonywanie określonych obliczeń.
Powiedzmy sobie jeszcze także na koniec, że model danych jest niezależny od narzędzia. To znaczy, jeżeli tabele są połączone za pomocą określonych relacji i tworzą model danych, to ten model danych może być wykorzystywany w wielu różnych narzędziach. Koncepcja jest uniwersalna. Oczywiście na koniec trzeba powiedzieć, że budowanie relacji pomiędzy tabelami w Excelu nie jest specjalnie wygodne, dlatego że musimy korzystać z określonego formularza, musimy pamiętać, jak się nazywają tabele, musimy pamiętać, jakie pola stanowią połączenie pomiędzy jedną a drugą tabelą. Na przykład w Power Pivocie czy w aplikacji Microsoft Power BI robi się to zupełnie inaczej poprzez przeciąganie pól z jednej tabeli na drugą. Ja mam tutaj włączony program Microsoft Power BI, jestem w zakładce relacje, zaimportowałem do Power BI'a ten plik, na którym pracujemy, plik Excela i widać tutaj w sposób graficzny, jak wyglądają relacje pomiędzy tabelami sprzedawcy, usługi, kontrahenci, nasze tabela wymiarów i transakcje, nasza tabela faktów. Te relacje tak naprawdę Power BI wykrył automatycznie, ale gdyby tego nie zrobił, budowalibyśmy je poprzez przeciąganie jednego pola na drugie, konkretnie pola, w tym wypadku pola ID kontrahenta na ID kontrahenta. Mówię o tym, żeby podkreślić jeszcze raz uniwersalność koncepcji modelu danych. Jeżeli posiadamy dane oczyszczone, jeżeli posiadamy dane w tabelach, w tych tabelach występują określone pola, które mogą służyć do połączeń między tabelami, możemy powiedzieć, że mamy przygotowane dane do zbudowania modelu danych i ten model danych można zbudować w wielu różnych aplikacjach. Abstrahuję tutaj od faktu, wróćmy z powrotem do arkusza kalkulacyjnego Excel i popatrzmy na naszą tabelę sprzedawcy, kontrahenci, usługi czy transakcje. Abstrahuję tutaj od tego, że bardzo rzadko w rzeczywistości gospodarczej spotykamy się z taką sytuacją, w której mamy tak ładnie podane, oczyszczone dane, które w bardzo prosty sposób można ze sobą powiązać. Najczęściej dane pochodzą z wielu różnych źródeł, najczęściej są przyjazne dla człowieka, ale nieprzyjazne dla maszyny, to znaczy musimy je oczyszczać, musimy je doprowadzić do takiej formy, żeby były zrozumiałe dla programu.